Langtha, jirpo lapen jirpi atum, Willison. Chini ma? Chini di. Once again, langtha jirpo lapen jirpi atum, Karbi Funny CIF, nonke ne favorite mandel. Ihut isi apor le ne Kiara aphan ason. Seta labangso alam abang YouTube atum aning dok di. Ne alongsi nang jealous dunlok. Athe Karbi Funny CIF la methang channel along video upload lo pu tangte, thangthe. Bonta labangso video aphan itum roast video selam dunlo pulote age restriction nangpitanpo. Lasi YouTube atum amo vangvepik. Thot, neta YouTube along video upload chot abangsi YouTube aphan kasorsa. Lasi lapuson asar lamthe ta do ke, sangpot kipi avo emek nangkangthok. Lasi pini neli labangso video abang cross damji lake inut amonit. Chinilo bonta. Lasi non labang ke build up aphan cholo de. Pini neli labangso video abang cross damji lake inut lapuson a-YouTubers aphan, alang video le itum langji pulo tangte pechum het nangji, ba kali tangte incognito mode on ang nangji. Kali pulo tangte nangphit pen one nangphrang pen one sandal nangkangjarji. Lapu-an incognito lo content abang. Alang YouTube channel isi abang ke YouTube atum si already chodet. Hello jirpo atum, ne YouTube channel terminate delete petlo. Sitame alangli abang ladak anta sangselang, alang Facebook along anta damlang. Facebook pu along abang ke incognito mode abang hini vet. La apotsi ai Facebook page amatsi block chek. Kachekrongdun ke anta komat amatsi Facebook monetization ji ma, ne along vangnon pu setset. Seta non abang ke amethang a-Facebook a-page along amatsi red color chemandet. Arleng ke double role ta thek, double role abang helo, double gender ta thek. Laphansi multi talented. Lasi alangli real life along amat ta dress kenangji pu abang ke akenangsot avelo. Athe pini epak le vanlok anta penanso chi-ilongpo. I think this is too much. Lasi theklonglo isi a-video lapen a-channel a-content kopilo ne. Who knows? A-content amatsi cocktail. Jongsi video le views onglo pulo tangte analytic chelanglote chetheklongji. 2 to 3 seconds ansi a-video a-views abang longchotji. Athe thumbnail along abang lapusonsi. A-content abang elong lapuson dovetve. Mentune roasting. Hello jirpo atum, bang cheplang tonte lapen ne kesorsa ne tang tonte labangso. Mentune awareness. Hello jirpo atum, don atum, nanglitum non puan aphere thekthelang ma? Phere thekthelang ma, lapuson alamthe abang lapuson lo, athema kechokche atum aphan chote. Mentune vlogs. Hello दोस्तों, my first vlog, तो आप सभी को कुछ कहना चाहूंगा। Mentune abang ke prank. Ma prank. La-anchot kali, call recording anta do. Sitame lahai kechoklo, no problem. Apiro bilem ke lahenlo, tangka ke nahok pen ta longthek. Mate long-un. Bang ahem le inghudam sita chok, ing-i le chepabu proof sita chok. No matter. Money is money. Interesting lapen nek meme a-video lasi. Ipi po aphan, ipi po ke isomar aphan chinghon duk. Jonghe le pusitame ipo pai ke isomar aphan chinghon duk. Labangso kachinghon isomar. Jonghe le pine pina isung, pine pina pusitame epran chipidetji. Jongsi apran le chipidet pu tangte kosonsi kerapdun theklang. Nanglipe nanglipo atum nangkehang ason nangpapleng piji pu along apran le chipirong pulote. Wow. Mesenlo Karbi Funny CIF. Kali, Karbi Demotivate CIF. Po, non non kachethang mate. Monit akeme pen lam kaningje pen itum chethang-e. Pine son klem nangji. Pine son klem nangji. Lasi nangta nangpiso paklang ra lo bo. Itum amonit, itum ke birik man anta kecho un-e. Sita lake kali, asopi aphansi jolo chips kepecho. Wah, nanglitum ason nangji, osomar kachinghon pulote. Osomar aphan kanghon kepalorlo nangji kali, birik si kephe nangji. Sitame, lata mesen asailo, bang bang kachethan birik kecho pen ta echu ding o-o pu. Lasi nangli sopi ta arloso apot pacho o-o non, achu pading o-o na. Neli aphrang mena two strike, committee guideline two strike do he. Strike chot kali, a-channel amatsi delete pet an nangji he. Lapu-an chot kalilang, a-phone along amatsi YouTube install nodak an nangji. Monit atum YouTube channel kangpu ke inspirations, motivations, educations, entertainment aphan. Sita nangli channel abang ke expire date si kenangji. Lasi ne mathalo, YouTube along video ke-uploadji aphan pu tangte thang a-talent ta nangne. Bonta kenangji ke amo vangve photo la, klang paring parang a-photo. Lalo pulotangte, wow, nang ta YouTuber. Video ke dopiklo alang along ta. Alang video ke upload lo aphan consistent ke Karbi Anglong kedo YouTubers atum ta laphan consistent abang ave bo. Sita ison alam chinidam nangji, a content le amethang a content lo pusita thumbnail abang kemesen isi ta ave. But it's very good. Paduk nangji padukpiklo, klem nangji na klempiklo lapen. Chepaduklo, ahoklo lake. Athe lahai private photo pu abang ke kelongji sungkrung. Athe private ke private pinak, lasi kehang ta private nangji. Lapuson a thumbnail dopik. Ladak toklo new video unboxing camera stick vlog. Sita thumbnail along abang labangso camera stick ave. Oh, camera stick abang secretly si reveal ji. Lapen mo surprise pupo a video pajutkok. Langsi nangde anta. Hello guys. Langnon labangso ahormu. Mate camera stand. Amonit ke chobai ke chobai be. Sita hala nang thumbnail along kapaklang a camera stick abang si paklang pubon pulo. Jasmine Teronpi pen Karbi Funny CIF call record. Sita thumbnail along aphan arloso ke-ong bong pele call abang si Jasmine Teronpi le atum kosonsi kepang thekthekpo. Views ajoine pen nangli laphan arum damji pu neli mathathe. Sita non ke nang ke arum kedam chot kali, longle ephar si lutchoklo. Laso YouTubers thekserlo views kachepalongji aphan. Lapen mo komantu neli alang video abang views komheklo putangte along isi a trick do views kepebatji aphan. Lake bang a video ke-upload do. Lapen la thumbnail along abang kebithap bang a private a photo. Lasi alang ta chini. Lapuson a photo le thumbnail along bilo putangte monit atum chetodunji. Lasi bang birta chobai along ta thanpon. Karbi pimar atum ta non ke chupi, chehe, phurui, chongho kejor bepar keklem atum dopiklo. Lata angtan si kejor damdam. Lapen Karbi pimar atum kejor dam ahormu an angbong pen ke chongho henlo kenangnei puta halabangso birta chobai along thanpon. Sita halaso radio adin ahut abang ke birta chobai pulo, non abang ke ruru rara pusi chemandetlo. Sitame alangli laphan kachepaduk pusita YouTube atum mathathe. Alangli channel aphansi terminate det. Neli ta ningduklo. Nangliphan lapuson nangkarjulong ke. May the YouTube terminate your new channel too. Video isi akimi langsinang. Nehem asor pini ke him nangpachoji bon. A thumbnail kelang ateng te apiso ahim si kepachoji bon. Jokes, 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 jokes. A video langsinang. A video a thumbnail abang si lapuson tot kumali. A video abang ke ahok hok. Ahok ahok ahim si kepacho. Lasi alangli along isi a short film ta do. Halabangso a short film amen ke Sarmer. But he called the film as Sarmar. Lasi halabangso alam arjanso along a actor ta amethang. Unfortunately, a script amat ta amethang. Lapen eson thetan alam, labangso alam arjan komatsi kelanglong ma, hala ke chematha bo kaita, nehnu nekopai kelangno nei abang do. Pini pen 15 days aphrang, mate abisi thuchet puni. Alang isi a video ke-upload do, halabangso video a title along ketok My First Vlog. Okay, I can understand, but one thing. Lang pametha, non pen chiklo jonni aphrang ta lapuson a video ke-upload tang do. Halabangso a title amat ta My First Vlog. La-anchot kali, pini pen irui bak aphrang sitame lapuson a video upload alilo, My First Vlog. Are hisang ho, nangli betai ko-ansi nangmahang ketheklang mati. My first vlog a video kosonsi pa-viral lapen bang hajar atum kosonsi pa-viral rel ma lapen kopuson thumbnail si ke-use ma, kopusonsi video kesemar man ma, kesemar man ma, pu lapuson a video si kesemar si neli upload pon. Alangli kematha ateng ke, jongsi title along My First Vlog pu toklo putangte chethang upo, lapulo bon. Sita kali, lapuson pen le kachethang pute, neli ta kaprek kaprek video selam lesi arnivang ta my first vlog, my first vlog pusi selam ore po he. Only ne chot kali, kadokave YouTubers atum anta lapusonsi klem hur po he. I think we should end the sessions here. It's much for today. I hope you guys enjoy it.